Uzur. Ó, uzure hoilla gorí félaiye soó na ya. Uzur. Accá bái, uzure keén goijjé de ya? Aziya dui sátta dóri onor fisóttu munajat gorí de uzur. Tó bála hotá na bái yián, tuñí munajat goijjó, sóab fana faiba. Añí ekká gorí eilla goittám mone hoódde. Tuáñttún eilla goittó mone hoódde? Ó bái. Ín añára gorí no faijjum ó bái. Kintu dua añár gán kobul no óiye. Óiye bái, añárar dua kobul no óiye. Uzuror dua kobul óiye né? Dua onor gán kobul óiye. Óiye bái, fisóttu amin amin gorí añára ni dua kobul ói zagói de uzuror gán. Picci meye, keén asó? Bála asó né? Añí tuáñre bicí fosón gorí. Asóle bái, e maiyafua añí bicí fosón gorí. Ki maáni hoói no fari. Mui toré keén goijjóm de? Tui moré búli giyós goi de yíanolla. Mui toré búli giyóm de? Ín hoóñtte? Mui hoctho no fom. Tui hoctho no for? Toi tor monoré hoilla zuab dos de? Karon mor monoré mui ekkán zuab dom. Ki zuab? Ore to Allah uggúa asé. Ó, uore Allah asé de, ín to bekkúne hoói fare ya. Allaye to zane, har hañsé haré manaibó. Ó, Allaye zane, har hañsé haré manaibó. Soólor hañsé áñtire manaibó né? Hoitoba toré mor hañsé no manaibó de yíanolla. Yíanolla keén de? Mor laifottún duré loi giyói goi de. Laifottún duré loi giyói de náki? Toi tui molla keén gorós? Mui tolla bicí dua goróm. Molla dua gorós de? Na, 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 molla dua gorá no foribó. Kiyólla gorós de dua tóile? Tui zeno tor ekkán laif cúndor gorí faros. Accá, añár ekkán laif cúndor gorí faillé. Añár ekkán olla náki? Meénnot. Báiyain, deikkó né meénnot keén? Hái meénnot. Kintu thiañ hamaité bicí duk. Thiañ hóros goitté ebbare aásán. Isáf gorí gorí, buijjó né? रुको ज़रा, सबर करो। Accá, tuáñr gán ki de? Añár gán to furan model Zafani gari. Óne ki, tuáñr gán Zafani gari náki? Toi sakka takka keén, lud keén loit fare? Dobol sakkar gari beci lud loit fari. Dobol sakkar gari lud doromoró loit faros. Loi no faribi né? Etor gari ekkán.